Бәріне сәлем, мен Толғанай Мұқатай, 12 жастамын, Астана қаласынанмын. Мен мұнда шоу жасауға келдім. Мен ән айтумен би билеуді жақсы көремін. 6 жасымда мені сынып жетекшім ән айта алатынымды байқап, сахнаға шығарды. 8 жасым бастап би үйірмесіне қатысуды шештім, себебі адамдар өздерінің басқа қабілетінде көрсете білу керек, ол өте маңызды. Мен әр ұлттың ұлттық билерін билей аламын, және де сонымен қатар өзбекше, түркше, французша, орысша, ағылшынша ән айтамын. Мен болашақта өзімнің концертімді шоу қылып жасағым келеді. Яғни жай концерт емес, жұлдыздар сияқты мен де үлкен сахнада билеп ән айтқым келеді. Сондықтан күндіз-түні тынбай өзімді дамытып жатырмын. Менің де қолымнан келеді. Сәлем, қалың қалай? Жақсы. Қобалжып тұрсың ба? Кішкене. Сахна сыртында билеп қобалжуын басасың ба? Иә. Мен өзім ішімнен билеп тұрам, бірақ осылай көрсетіп. А, жарайды. Мінекей сахнаға шығарып салайын, сахна өзіңдікі. Алға! Сахнаны мен жандырамын, өзімнің әнімен, харизмамен, қозғалысымен төрт тәлімгерді баурап алып, оларды өзіме қаратамын деп ойлаймын.